Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya News Arkan TV torfóttu añí así Muhammad Shakir Arkani. Aijja onorar muúntu kessú hotá loiyóre házir óiyi. Age Allar cúkuriya, ar bade añár viewer ókkolor cúkuriya. Añára ho bosór zindigi yáni goijjúm endilla gorí gorí. Tóile añára tuáñrattún ki gorá foredde, añára ki gorídde, fura duniyar maincé ki hoódde, añára ki hoóidde, yían añára kessú buzíyóre kúli no fari fán. Baf óiya bafi mori zargói, sinta goríya sinta loiyóre mori zargói. Kiyé dec hoi mori zargói, kiyé baár decót, dhoóñr decót zaiyum goi, zaiyum goi hoi hoi mori zargói. Endilla endilla zindigani añára ho bosór goijjúm, ar hotókkal tákiyum basi. Tóile añára ana bicí deri no tákiyum basi. Añárar anewale nosól ókkol, añárar fuain nati futi ókkol, añárar iín hondilla gorí tákibo de. Ek zaga ma ekkán hotá fúinni, hotá yíanor mesal óiye de endilla. Tóile uggúa baf, uggúa bafottún sairgúa fañssúa fuain asé, zerfuain adde morot fuain de milaiyé. Becá beci gorib accíl, zeén niki añárar nan hásilot gúne gorib óiye deri. Añára Rohingyar nan hásilot gúne gorib óiye deri. Tóile baffa mori giyé goi, fuain de hoódde, hoódde añárar baffe añárar ella mori zaibar cómot kessú eri no za, uggúa uggúa bodai eri giyé. Iín añár muúntun ek garir mazé boi uggúa murobbiye hotá yían fosar goijjé dé. Tóile añárar baf mori zaibar cómot ze añárálla zouk de uggúa gas eri zaibou, uggúa bodai eri giyé. Zouk de ekkán meçi zaibou, meçi eri zaibou. Añárálla uggúa bodai eri giyé. Añárálla zouk de ekkán gór eri zaibou, añárálla uggúa bodai eri giyé. Añáre tin dhoilla gorí tinnán hotá hoiyé. Tóile yían yó añárar Rohingya koum, baf óiya bafot mori zargói, sinta goríya sintat mori zargói, dec hoóiya dec hoói mori zargói. Ar hodúne bidecór mazé settle óibolla, oinno decór mazé sára loibolla, oinno decór mazé nationality loibolla, iín loiyóre mori zargói. Toi añárar Rohingya koum zaiyum de hoçé, añárar Rohingya koum nam tákibo né? No tákibo, báiyain. Añárar Rohingya koumor nam no tákibo. Toi yiánottún aññí hotá yián hoóidde, añárar Rohingya koume Bangladecór muhájir kemor mazé ziín niki gorór, iín loiyóre añára dec faiyum né? Zibon bór hórat hái táa foribó né? Añáráre Bangladece ek sátolla sára dil de. Añáráttu yá 10 bosór farái giyói, farái zargói. Ek sátolla dil de sára. Ek sátor bútore añárar dec añára honókkan gorí faijjúm. Añárar decót añára zaigói faijjúm. Endilla báfiyoré Bangladece zaga dil de. Ehón 10 bosór furai zargói. Honó hóbor nái. Zehón añára zehón hórati ókkol faiyí, lain dóra zehón cíkki, siyasir ofis zehón sinní, añára Bangladecór mazé Bangladecór nagorikottún aré dhobol nagorik boni giyí goi. Dec hoçé forai félaiye. Fuain fúçat asé, fuain inor ekkán sára honnót asé, tuáñra zano né? Tuáñra mori zaibar cómot ze fuaindor uggúa uggúa bodai eri zaiba. Ar kessú eri no zaiba. Bidecór mazé, oinno decót, oinno zagat tuáñr fua uggúa dhoóñr manúic boni, brigadier boni zai faribó de. Ki hoibó de? Ar noóile Rohingya hoibó, ar noóile Bormaiya hoibó, ar noóile bidecitta hoibó. E decitta no hoibó no ni? Bidecór mazé zaibar lagói mori zor goi de. Ar Bangladecór mazé eto bosór tái giyó goi de. Kiyólla tái zor goi de? Kiyólla maramari di di, haçahaçi di di, maincór zerfuain sai sai, maincór beçiyain sai sai, kiyólla Bangladecór mazé tái giyó goi de? Córom no lage? Oinno oinno decót táiye, ebbere sádharon, Bangladecót táiye, Bangladecór uggúa estániyo gura fuaye tuáñráre zendilla gorí hotá hoibó, endilla gorí sai tuáñra eçé Bangladecór kemor mazé dhoóñr mastor hoódde, dhoóñr moloi hoódde, ítara hoibáre no saidé, tarár muntu, uggúa dudór fuar muntu. Córom no lage, matá mai kessú nái. Begairot koum ókkol maramari doódde, haçahaçi doódde, ezzonor ezzone fúrai felódde. Eé? Tuáñráre Bangladecór kemor mazé façafaçi kiyé faiyé? Kem ekkán ARSA-r, kem ekkán ARA-r, kem ekkán ARSU-r, kem ekkán Islami Mahazor. Tuáñrár bafor dinna zaga niki? Eé? ARSU-r kemor mazé ARSA-r Abu Ammaror Rohingyar lidaror sóbire uñror, lati maror, muti dor, keén goródde, keén, kiyólla goródde? Eé? Ei Israilor boncó ókkol, Kiristanor boncó ókkol, tuáñráre façafaçi ki hoiyé de? Eé? Tuáñrálla façafaçi zaga né yián? Yián façafaçi zaga no. Bangladec yián tuáñrár mehemandarir zaga. Tuáñráre meheman hísafe zodi tákodde zodi óile, tuáñráre mehemandarí goríbo de. Zodi meheman hísafe zodi no tákodde zodi óile, tuáñráre mehemandarí gorár hotá dure. Kualor zuragán sai sai lati maribó. Tuáñráre zehón zaga diyé sára faiyó, no bátor sinta nái, no fanir sinta nái, no bazaror sinta nái, no nun morisor sinta nái, no tel fiyañs mosálar sinta nái. Beggún uzurot Allar hókume foóñsar gaite zagar mazé, yían mazé fuzzí aine durot eri, zetóa biyaiyó etóa loiyóre, etóa íin eriyóre. Tuáñra neeli dogói na? Zar zar hók ólla tete neeli dogói na? Tuáñrar hók ar zone loi dibo, sai táiba niki? Eé? Añár hók ar zone loi dibolla añáttu sai táa foribó niki? Añára sai táa honor mazé añárar hók loi dibo niki? Añára zodi beçiyain sibi dóri boi táile, añárar hók loi dibo né? No dibo. Honó kiyé loi no dibo? No Bangladece loi dibo, no Malaysiaye loi dibo, no Saudi Arobe loi dibo, no Indonesia loi dibo, no Amerikane loi dibo, honó dece añárar hók añárare loi no dibo. Añárar hók añáráttu lowa foribó. Añárar hók añáráttu mari mari lowa foribó. Añáráttu eçe Arkanor zobinor mazé mori mori lowa foribó. Oinno oinno dec ókkol sádin óiye de, hoto din zulum háiyore, hodin tokolif háiyore sádin óiye de, azadi loiye de. Añára niki begairot insán? Añára niki morare dhorai de? Añára niki marare dhorai de? En no. Añára inore dhorai de tolla, añárare fura duniyair mazé kuna kuna ze zeçe ki eçe futbol boinne. Añára lati háir. Añárare thíyorar. Kiyá? Añárar hássa gune, añárar hásilot gune, añárare dei no faredde. Añára zodi añárare háke no matar, morice no matar, nune no matar de, añára ziyén niki sára faiyí Bangladecor kemot, morot fuain beggún, ebbe añárar muzafor mazé maiyafuain zai no fare deri mujahedot. Maiyafuainde maiyafuaindor hók loi no fare deri, ítarar hók sára tók goi. Ítarar hók sára tók goi. Ítarar hók ar zone loi dile loi dibo, loi no dile no dibo. Morot fuain no óile, tuáñrattún, añárattún, beggúnottún, zar zar hók tattú tattú lagai dóre né. Sai tuáñr bazu uggúa zodi aññí zodi hári loi féli, sádharon, uggúa 20 thikka bazu, 100 thikka bazu, 500 thikka bazu. Tuáñr bazu uggúa zodi aññí hári loi féli de zodi óile, tuñí engori boi táiba né? Hé? Biyakkolor nang gori boi táiba né endilla gori? Ude bazulla, bazulla to maramari diba. Toi añára zodi bazulla zodi maramari di fari de zodi óile, Añár ekkán zindigani, laifor, añár hók, añár zaga, añár zobin, añár gór, añár sompotti, beggúnolla ekká hudde bazai no farir añára? Añára kiyólla bazai no farir de hoijja? Bangladecór keén beçiwa muúntu loi loi, aina sáfa mon gorí gorí, kiyólla boite beci de? Mastor, moloi, daktor, amam. Tuáñra keén goródde? Tuáñra goródde iín ham goródde né? Decólla báfoddé né? Tuáñrar hókolla báfoddé né? Náki ar zonor decór hórat kahé boite bolla báfoddé? Kiyólla báfoddé? Hoi aiccó sai. Tuáñra zodi, tuáñrar hókolla zodi báfoddé zodi óile, tuáñra honódin aina sai no faribá. Maiyafuain hodin añárar koumottú, añárar koumor morotfuaindólla aina óiye deri, añárar Ruáingga koumor maiyafuain morotfuaindór aina. Oke, manilam. Yá aina iín no sáf foribó añárattún, zetodin naki hók loi no fari etodin. Fathafati goró, bokaboki goró, maramari goró, fathafati goró, nizor hók nize loi baade, ói aññí endilla, aññí e fati goijjúm, aññí e fati goijjúm, tui e fati goribi, aññí e fati goijjúm. Mazé hále pablik buçe zaríkka ze zedún fa, edún loiyóre dec salade. Dec salade eçe fati táa fore, fati táa no fore de no, fati táa fore. Ek fati loiyóre dec no sole. Ebba homot sairgúa fati táa fore. Oke, manilam. Uggúa fati zorai doiya, ar uggúa fati adá zorai doiya, ar uggúa fati adá mora gorí doiya. Ar uggúa fati sóiyi salamote midanor faldan nan gorí dec salade endilla fati. Tóile endilla gom adde hóraf milaiyóre sairgúa fati táa fore. Nizor dec nize loi baade maramari gorí, beggún ettefak óiyore maramari gorí dec fai baade, tuáñrar decot tuáñra fati goró na bazi ókkol? Eé? Tuáñrar decot tuáñra fati goró na? Zar dol ze basó na? Tuáñr ikká hodún, añár ikká hodún, uitar ikká hodún, itar ikká hodún. Eçe basó na? Ar zonor decot zaiyóre fati goródde, ar zonor decot ma fati geri dahódde. Behaiya koum ar. Añárattún honó corom sára. Elóm tákileyó añára beelómittún ar hóraf. Añárattú gór táki, bari táki, ijjot táki, corom táki, añára behaiya, beforoda boni giyói. Ehón Ruáingga koumor maiyafuaindólla Facebook page ot ma goli no fare, YouTube ot goli no fare, TikTok ot goli no fare, añárar Ruáingga maiyafuain. Tóile añárar Ruáinggar maiyafuain zodi TikTok ot, Facebook ot, YouTube ot zodi duñri fare de zodi óile, añárar Ruáinggar maiyafuain morotfuaindór aina hontú boni failló? Morotfuaindór endilla hefazotor hontú boni failló? Iín añárar koumor maiyafuain mujahedot zaiyóre oinno oinno decór, Folostinor maiyafuaindór nan, Iranor maiyafuaindór nan, training loiyóre, tarár hók tará loile ki óiye? Tarár hók tará loile ki óiye? Eé? Zar zattú, zattú zeddúr asé, eddúr pawar loiyóre, zargán te zodi loile, fuan fuan odikar decór uore fa. Nizor decót zar zar odikar te te fuainna fuainna fa. Toi ehón añárar maiyafuaindóre añára rakí di, Facebook ot adde, YouTube ot, TikTok ot. Añára táki goi, taráre aina sai sai, tarár nasa sai sai, tarár gaa sai sai, tarár muk sai sai. Añáráre hone aiyóre loi dibo goi niki mariyóre? Añára zodi eçe ek tiya hóros no goille, añára zodi eçe zodi bolo no, át théng diyóre bolo no dile, mukor zubane bolo no dile, añáráre hone loi dibo goi niki? Hone ki loi no dibo? Ene hañdi baijjum, duniyar moto bet, bet, bet hañdi baijjum. Mohor ham no óibo. Etolla hoide, ó bazi ókkol, iín añára félai di, añára iín bekar añára gorí di iín. Añára beggún, ze zendilla hobo hók goi, ze ze dece zendilla hobo hók goi, añárar ki añára ze engorí fari, engorí, muúmikká zaibálla kucíc gorí, añára fissá zaibálla kucíc no gorí. Añára fissá zaidde zodi óile, añára endilla dinor mazé ekzon, duizon, ekzon, duizon, endilla endilla fottí din duniyar ottú añzi zaiyum buli. Beci óibo de yián no táibo, homi zaibo de yián táibo. Añára endilla no homibolla, añára endilla basi tákibolla buli, nizor forannan loi, nizor ijjottan loi, nizor imannan loi zodi basi tákite mone óile, añárattú zar zar hók, tattú tattú tuwa foribo. Zodi no tuwodde zodi óile, tuwadde bái eni inore, tuáñra etik no goijjó. Tuáñra aina so, tuáñra etik no goijjó. Ar tuáñra zodi farodde zodi óile, etik no gorí, male doulote modot goró. Nizor jan loiyóre zodi modot gorí no farodde zodi óile, corom ladde zodi óile, beçiyaindor muhábbot táki giyói de zodi óile, dilor mazé tuáñra male doulot óile modot goró. Ham asé de eddúr. Aññí eddúror mazé onoráre kessú mondo condo hoiyóre buzái faijjí buli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar bidiyóre saiyé de yíanolla beca beci cúkuriya. Ar muúntu noya noya bidiyo saite mone hoilé añárar cenelore subscribe, like, share gorí.